Аҭоурыхтә усмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵаҩцәа Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа ақәыргыламҭақәа здырхиеит. Уи аԥсуа Аԥсны шиоуз, Нарҭаа репос, Аӡиа Риҵа уҳәа ирызкын. Ажәакала, имҩасхьоу аамҭа аҭоурых ахҵәахақәа зегьы ирзааҭгылеит. Ты абхаз? Да, я абхаз. Мы, ангелы, спустились с небес для того, чтобы оповестить тебя о том, что сегодня Бог раздаёт землю между народами. Ты тоже иди, долго не опаздывай. В назначенный день пришли к нему народы, и было указано им, где кому жить на земле. У Рицы были три брата. Старший Агепста, средний Ацитул, младший Пшей Кишхан. Леон смог заложить прочные основы абхазской государственности. Он расширил границы царства. На западе они доходили до берегов Кубани, на востоке до Сурамского хребта, на юге до реки Чорох, и небольшие царства картлийских правителей включили в Абхазское царство. Аԥсҳа Леон, Нестор Лакоба, Владислав Арӡынба, Сергеи Багаԥшь ҳҭоурых аҿы иааныркыло аҭыԥ шырдыруа аадырԥшит аҵаҩцәа рықәгыларақәа рҿы. Иазааҭгылеит амҳаџьырра атемагьы. Араҟагьы рдыррақәа аадырԥшит. Рассказывай, откуда приехал? Я издалека, из другого государства. Советский Союз, Кавказ, Абхазия. Кавказ? Абхазия? Да, я абхаз, из Абхазии. Ты абхаз? Да, я абхаз, из Абхазии. О, Аллах всемогущий, что я слышу? Какую радость принёс ты мне! Сколько лет я не видел людей с родных краёв! Нан, бабаҟоу, нан, бҷыха, нан, илыхзеи, нан, аӡыжә, насгьы Вактәа, нан, хьчыхәа, ҳаи, сагандаз уа, наныжә. Адәы нықәлап, ԥшак наурсы, хәыцра хашҭып сгәаҵаԥха. Аусмҩаԥгатәаҿ иаарԥшын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара атемагьы. Аԥсны аҭоурых еиҭаҳәо аҵаҩцәа ҳтәылаҿы акрызҵазкуаз ахҭысқәа ирылахәыз, иналукааша ауаажәлар аполитикатә усзуҩцәа ирзааҭгылеит, еиҭарҳәеит Баграт Шьынқәба ирҿиаратә мҩа. Ҳара асценка иҳамоуп Баграт Васил-иԥа Шьынқәба итәы. Нас ҳҽазааҳҵеит, репетициақәа ҳаман, иахьа нас ақәгылара ҳамоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа нас асасцәа иаҳҭо зегьы иргәаԥхап ҳәа. Уи асценкаҿы ахәыҷқәа иаадырԥшуеи? Иаадырԥшуеи, нас Баграт Васил-иԥа Шьынқәба иусумҭақәа иаԥиҵақәаз, нас иара дышәҟәыҩҩуп, ашкол аҿы аҵара ахьиҵоз, нас иара иҭоурых дызнысыз, абарҭқәа зегьы аарԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә араион аҿы раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥысуа. Дара ирҳәеит хықәкыс ишрымаз аҵаҩцәа рдыррақәа рырҭбаара. Ахәаԥшҩы иакәзаргьы изыннажьуа рацәоуп. Ииасхьоу аамҭа «Ашьҭрала» захьӡу ҳтәыла аҭоурых иазку аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Иахьа ҳазлахәыз ҳҭоурых иазку ахәылԥаз мҩаԥган, даара қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Гал араион анапхгара, убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа иҵегь иацҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҭоурых иалацәажәоит, ҳқьабзқәа ирылацәажәоит, ҳтрадициақәа, ҳбызшәа, ҳашәақәа рҳәеит, икәашеит ԥсуала. Гәаҳәарыла исыдыскылеит аԥхьара. Ҭабуп идуӡӡаны иалахәу зегьы, еиҿызкааз ахәыҷқәа, ҟазара бзиа аадырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭоурыхтә ҵакы змоу ақәыргыламҭақәа рнаҩс иара убас аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа рзы инагӡан еиуеиԥшым ашәақәеи акәашарақәеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.